Nasubuan na tama na replika kanitom na Nazareno, nakisabayan man si Elsa sa ginibong translasyon para sa selebrasyon kang kapiestahan ni Nuestro Padre Jesus de Nazareno sa Barangay Tuliw, Malinaw, Albay, Kasuudma. Istorya niya, nabakal niya sa Quiapo, Manila ang replikang ataman niya. May mga kahagadan man daa siyang nautob na pigtutubudan niyang darakan hirarom niyang pagtubod sa itom na Nazareno. Kaya naman bilang pasasalamat, dahil niya daa pwedeng palagpason ang pagkakataon na makabali sa translasyon. Haloy kong pagtrabaho sa Manila, sabi ko, lahat nagkaroon ng katuparan na matawan ako ng kaginawahan na hanggang ngunyan, yan na puminundo na ako pagtrabaho na maluwag baga sa kuyang kalooban o sa Sinda Rodolfo o Sin Amelia, pinanataan na ang pag-iba sa translasyon para sa itom na Nazareno. Nagma po ako sa Aruganda. Kumisan po ang mga tao, nag-aagad kuyan baga sa iba, nag-aagad kitawad. Pero sa pag-aagad kitawad, siyempre sa Diyos kita mag-aagad, nag-aagad sinda. Ngayon mariray nga sunamate ang kota. Sorry Lord, kaya po talagang pipag-attend mo ako ngunya na masabat ka. Kaya po, nakulaon po ang pasalamat ko na naka-attend ako ngunyan. Ang punong barangay na si Jose Tuts Dazigan, ugma sa mainit na pag-ako kan publiko sa inihanda manindang aktibidad para sa nasabing kapiestahan. Dakulang na salamat po sa mga aros sa mga deboto sa Poong Nazareno na ini po nakakatabang po sa mga pamilya, lalo na may mga problema po ang sa mga pamilya. Siya po milagroso po ang Poong Nazareno po. Antes ang translasyon, nagkaigwa mo unanin banal na misa sa St. Peter and Paul Chapel sa nasabing banwaan. Sa buhay tangon yan, we are now living in a modern life, digital life. So kaipuhan ta po ang presensya kang mahal na Diyos sa paagi man ni Black Nazarene. So sa sadiri ko po, nagkaigwa man akong debosyon sa iya bilang deboto niya. And then nakadakulang tabang man po, madam, sa kuya and then sa pamilya mi. Pagkatapos kan banal na misa, pigprosesyon man ang poon kan ito na Nazareno sa Barangay Pawa, pasiring sa Saints Joaquim and Ann Parish Church. Nagkaigwa man in misa sa Kapitolyo antes na ibalik sa Barangay Tuliw ang imayan kan ito na Nazareno. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Mariel Lorenzano.